Bubagrani mwktwi. Hao ta kwlai sithwng chini Bubagrani imang. Tini mwkhang wng sithwng chini Bubagrani mwktwi. Hao ta kwlai sithwng chini Bubagrani imang. Tini mwkhang wng sithwng. Chwngno phalwi chanai rok dakti no komorwi thangkha. Chwngno thwngwi tongnai rok dophani swraimung nangkha. Chini Bubagrani mwktwi. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Greater Tipraland maronai, maronai, maronai. Greater Tipraland maronai, maronai, maronai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Tiprasa ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tiprasa ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Chini mathai no maronai. Sir, nwng tini oro hai bahai ma tongkha? Belai tongthok kha, chwng naisinglaijak chini Tiprasa rok jotono thansa wngwi tini o Astabal moidano kuthum lainani bagwi jotono lamao phai tongjak, chini Bubagra ringmani khorang khwnawi, belai khe tongthok kha. Tani khe chwng tini phunuknani nangnai chini Tiprasani odhikarni bagwi thansa khe chwng bwswk borok kwbang khlaiwi, bwswk khorang kotor khlaiwi, chwng chwrwi khogwi khwnaroma. Obo chwng tini phunuk lainai. Tini o chini khorang Delhi o soknani nangnai, omo chwng somai tangjak, sok rwnani bagwi chwng chatiyoknai. Sir, nwng tei bwda crowd expect khai tong tini? Minimum chini target tongo, chini Maharaja bo sai tongo, local ni report bai bo chwng sai mano, minimum 1 lakh ni sai, minimum 1 lakh target tongo. O Astabal maidan chak ya wngwi thangnai, pura Agartala yang yang pungwi thangnai, chini Tiprasa mangno tini o Agartala o kwplwng wngnai. Sir, hwnkhe chini thanai mass gathering bai tini ni mass gathering o tamo difference? Thangnai ni bai tabok ni kuno difference kwrwi, kaisa jaga no difference tongnai, tini borok kwbang wngkoknai. Tini kwtal khe haino hai laibuma swijak phinai. Thangnai gathering o chwng nangmani swk gari malkhung rok chwng aswk arrange khai maliya, tabok bo khai maya, local o gari manthok ya, emon ki kwbangma gari maya hwnwi tabok bo chini thani report tongo, kaisa kaisa bisi o 100, 150 omo hai khe kiphilwi ma thangmani chini koktwma chwng ma-o. Hai phano thangnai ni sai tini teibo kwbang gathering wngnai, omo chini asamung, tani hwnkhe chwng report bo nakha. Akon hambai sir. Hinkhe hai di chwng tao chini EM no haino hai swngna nai. Sir, tini kuno saklaimung? Tini saklaimung to chini je hachal sampani phainai rokno jotono ang puilano kha kaham yapharo. Lamsogo Astabal Mado, Greater Tipraland tini je mass gathering o panda o program o mass gathering o je phainai rok, chini yangni Roisabari ni phaimani lama o kisa borokni gari hamya wngwi tai kisa khe accident wngkha mo ato hinwi sago je steering wngwi hamya chaya wngwi. Hwnkhe omo hai khe chwng nai phalina nangnai. Chwng o jaga o luku kuthumo chwng phaiwi hamya ni bai phaiya, kaham ni bai se phaio, chini rights ni bai se phaio, chini thansa ni power phunukna bai phaio. Je chini manthai no kebo kasugwi narwk manglak, chini manthai no chwng sramnai hinwi phaio. Hwnkhe o jaga jodi gari rok chini accident wngwi thango ba lama rogo jekono violence wng thango, omo khe belai hamya wngnai, aboni bagwi chwng omo hai rok chwng kate ma phailainai, aborokno chwng kaham khe nai phailainani bagwi no ang chini je phainai rokno ang khabai khubai koinani muchugo je chwng gari kai phaikhe driver no simi chwng bini upor chwng sari rwkhe wng glak, chwng borokno ma sanai kaham khe nai chaloknani bagwi, chwng kaham khe phai kasuk painani bagwi, kaham khe taisa kiphil thangmanani bagwi, oro dosi dopra khe phaiwi jate accident rok wngya twi. To akon hambai, hinkhe tabuk phaidi chwng chini teibo borokno swng nainai. Sir, how do you feel like? Definitely, I'm feeling joy, I'm feeling happy, and it is really wonderful to really recall and remember the past of the history. And this, in this particular field, is something very, you know, existing and, you know, you are really happy. Okay, thank you, sir. Sir, kuno saklaimung? Joto Tiprasa rokno tini nainai, tini oro jotono phaibainani bagwi koihor jao, tei phaibo tongo. Chwng tini kaisa phunugwi rwnai, chini Bubagrani phan, tei tini Tiprasa rokni thansani phan. Sir, hwnkhe Tipraland ni bahai manthai rokma manno sagadi. Chwng to asa khlaio manano hwnwi nai, abono twino chwng tini boi tini simi thagalak, tini ni pore chwng jotokhon maya sakno chwng choba khlai thanai dophani bagwi, hani bagwi, chwng chini next generation ni bagwi. Hambai. Abo tai question se swngna nangya, Greater Tipraland mano mano maya. Chini target se, chini destination se Greater Tipraland. So definitely chwng Greater Tipraland mannai. Aboni bagwi se tini no gathering. Tini no gathering sudu o jagao Tripura hani borokno phunuknani simi ya. Tini no gathering Delhi Narendra Modi Prime Minister no chwng phunuknani. Jeta chwng constitution, mane chini constitution ni je under chwng je manthai tongmani, abono chwng solution abono manna bagwi se. So chwng khwnai mankha na, we have all heard it from them that what they actually want and what we are expecting today. Thank you.